Nunatsinni uranisiornissamut tunngavissaqartoqarnerulerpoq nalunaarusiarmi isumassarsiorfiusinnaasoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Uranilu pillugu ilisimasaqarnissaq ilisimatuup aamma pisariaqarsoraa. For at man kan træffe beslutninger på et oplyst grundlag, så man Kalaallit Nunaanni uranimik aatsitassarsiornerup pitsaanerpaamik ingerlanneqarnissaa qajannaarneqassappat ilisimasat tunngavigalugit aalajangiisoqartariaqarmat. Oktoberip aallaqqaataani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni uku siunnersuutit oqaluuserineqarnissaannut ullut marluinnanngortullu peerneqariasaarput. Partiinit tamanit akerlilerneqarnerit tunngavigalugit aatsaat isumaqatiginninniutigineqartussanngorput. Niuertarfimmi niuernerup akisunerulernissaa Naalakkersuisunit siunniunneqaqqaarmalli pisisartut sakkortuumik qisuariareerput. Soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Ernimanarpoq aningaasartuutigut taama amerlanertigisoq. Aningaasanulli inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq ippassaq oqaluuserineqalivissorlu akitsuutinut siunnersuutit peerneqariasaarput. Tamannalu uparuarneqarpoq. Takoqqinnarparput una isumaqatiginninniarneq aningaasanut inatsimmi tunngasoq qanoq tukatsiginersoq. Tamannali nunatta aningaasaqarneranut qullersaasup illuatungilerpaa. Pissusissamisuuinnarpoq illuatungiliuttuugama tassa taamatut inissisimasussaavoq kisianni maqaaseqaara saqqummertarnerminni, oqariartuuteqartarnerminni namminneq siunnerfimminnik saqqummiussineq ajornerat ajuusaarnarpoq. 1350. Pisisartut uterfigeriarutsigit nunatta aningaasameerneranut akiliinerusalertussanngornertik ernumagaat. Isumaqarpunga naapertuutinngitsoq. Uagut annikillilerinerpaaffissatsinnik aningaasanik pilliuteqarluta annikillilereernikuuvugut, kisianni naluara annikillilereqqissinnaanerluta tassuuna. Una siunissami inuussutissarput. Neqinut ikummatissanullu akitsuutit maannamut akerleriissutaasimaqisut pillugit partiit isumaqatiginninniaqqittussanngorput naaperiartoqassaarlu. Soorunami maluginiarparput arlallit isumaqatigineqanngitsut, arlallit isumaqatigineqartut. Kisianni naapeqatigiittariaqarpugut siammasissumik isumaqatigiissuteqarniarsaralutut. Tassungalu aamma aappaagumut raajartassat amerlineqarnissaat ilaavoq. Soorunami arlaatigut sunniuteqaqataassooq, kisianni taassuma matussusernavianngilaa tamarmi. Siunnersuutilli uku pinnagit allanik siunnersuuteqarsimasoq tusaqqilaariartigu. Allanik aningaasanik aallartoqarsinnaanngippat taava pitsaanerup akileraarut 1 procentimik qaffakkaanni. Naalakkersuisorlu akitsuutit annikillissappata aningaasat sumit aaneqarsinnaaneranik siunnersuuteqarnersoq aperaarput. Massakkuugallartoq soorunami eqqaasinnaanngilara taanna oqaloqatiginninnerit suli ingerlanngimmata, kisianni qularutigineqassanngilaq, takusinnaavarput suna tikkuartorneqarnersoq partiit tungaanut. Akitsuutit pillugu oqaluuserisassaq piffissaligaanngitsumik ippassaq tunuartinneqarallarpoq. Pisiffik A/S ukiumi nutaamiit Norgemiunit pigineqalissaaq. Pisiffiup piginnittorisimasaata Dagrofa piginneqataassutsini Nordisk Gruppinimut aamma KF1-imut tunivai. Piginneqatigiissutit tunineqarnerisigut allannguuteqartoqassanngitsoq tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut Pisiffiup KK Engros tamakkiisumik pigilissavaa. Taamaasilluni kalaalliniit 100 procentimik pigineqalissalluni. Nordisk Gruppen aamma KF1 kiisalu Greenland Venture Pisiffik A/S-ip 14,2 procentiinik piginneqataapput. Pisiffiup siorna iluanaarutigisani 10,4 millioner koruuniusut piginnittuminut agguaakkai Pisiffiup pisortaa Peter Steen Larsen KNR-imut aamma oqarpoq. Nutaarsiassanik nittartagartaaq Verdsui pingasut .qeqqa.gl oktoberip aallaqqaataani atuutilersinneqarpoq. Tassanilu nutaarsiassanik aamma aviisip qeqqap nunatsinni inuit pisullu pillugit nammineq allaaserisai atuarneqarsinnaanngussapput. Atuagassiamik Greenland Today-imik aviisimillu Nuup qeqqanik saqqummersitsisareersoq Aviaq Mørch nittartagaliornissamut isumassarsisuuvoq. Illoqarfimmiikkutta, nunaqarfimmiikkutta, Danmarkimiikkutta Tunumiikkuttaluunniit tamanna kateriffigisinnaasarput pisariaqartipparput, Aviaq Mørch oqarpoq. Torersumik oqallittoqarnissaa anguniarlugu torinngitsumik ilanngussisut piiarneqartassapput. Sermersooq biilinik innaallagissanik ingerlatsilinnik 15-it missaanniittunik atuilernermikkut maligassiueqataarusupput. Biilinik taarsersuisoqarneratigut CO2-mik aniatitsineq kommunimiit annikillisinniarneqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi avatangiisinut ataatsimiititaliap siulittaasua Mille Søvndal Pedersen tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Biilit taarsersorneqarnerat kommunimut 3 millionit missaannik aningaasartuutaassaaq. Biililli benzinatortut tuniniarneqarnerat 1 million koruuninik isertitsisutaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nunatsinni uranitalimmik aatsitassarsiortoqalissappat suliniutit aallartisalinnginnerini uranimut aqutsinermut nalunaarusiaq isumassarsiorfigineqarsinnaasoq una Hotel Hans Egedemi ullumi saqqummiunneqarpoq. Nunat 15-it uranimik tunisassiornermik niuernermillu misilittagaat nalunaarusiami uani allaaserineqarput. And then the Nuclear Suppliers Group gave it an exemption. Nunanut allanut tunngasunut Danmarkimi Ilisimatusarfimmi ilisimatuup nalunaarusiani nunarsuarmi uranimik aqutseriaatsit ullumi saqqummiuppaa. It's been almost a 3-year project. There's a lot to go through. Ukiut pingasungajaat suliarivara. Oqaluuserisassat amerlassapput. Immikkullu nunarsuarmi pisussaaffiit ukiut ingerlanerini allanngoriartorsimaneri oqaluuserissavakka. Allannguutit naalagaaffiit uranimik tunisassiornerannut niuernerannullu sunniutaasimasut eqqartussallugit. Nunat assigiinngitsut uranimik aatsitassarsiortut niuertullu isumaqatigiissutaat assigiinngitsut nalunaarusiami ilaatigut allaaserineqarput. Assersuutigalugu nunap uranimik tunisaqartup uranip qaartartunut atorneqannginnissaa anguniarlugu isumaqatigiissutaasartut nalunaarusiami paasisassarsiorfigineqarsinnaapput. So that the supplier has a way of understanding how uranium is moved through the other countries. Tunisaqartup taamaalilluni paasisinnaassavaa uranip tunineqartup nunami tunisiffigisamini qanoq ingerlanneqarnersoq. Tunisisup pisisumut tatiginnilernissaanut iluaqutaavoq. Taamaalilluni uranip sorsunnermut atorneqannginnissaanut qularnaarinnissinnaalluni. Cindy Vestergaardip saniatigut aamma uran pillugu ilisimatooq Gry Thomassen saqqummiivoq. Uran pillugu ilisimatusarnermini paasisimavaa nunatsinni naaggaarluinnarnermik politikkeqarsimanngitsoq. Allaallu Sarfartuup eqqaani uranitalinnik aatsitassarsiornissamut misissuinissamik 1980-ikkunni akuersisoqartarsimasoq. Uranilu pillugu politikki ersarilluinnartoq pisariaqartoq Gry Thomassen isumaqarpoq. Helt konkret så er det vigtigt, at man både i Grønland og i Danmark Kalaallit Nunaanni aamma Danmarkimi politikki ersarilluinnartoq suliarineqarnissaa pisariaqarpoq. Oqaluttuarisaanermilu uran pillugu aalajangiisarsimanerit pisarsimasullu ilisimaneqarnissaat ilisimatuup pisariaqarsoraa. For at man kan træffe beslutninger på et oplyst grundlag, så man sikrer sig, Kalaallit Nunaanni uranimik aatsitassarsiornerup pitsaanerpaamik ingerlanneqarnissaa qajannaarneqassappat ilisimasat tunngavigalugit aalajangiisoqartariaqarmat. USA-mi præsidentinngorniunnissamut aappaagu novembarimi pisussamut qineqqusaarneq aallartilluareerpoq. Republikanerillu qineqqusaartitaata Donald Trumpip qinigaagaluaruni qimaasut Syriameersut angerlartissallugit maanna neriorsuutigereerpaa. Qimaasorpassuimmi 200.000-it tungaanoortut ajortumeerinianik Islamisk Statimeersunit ilaqarsinnaanerat taassuma ersissutigaa. I'm putting the people on notice that are coming here from Syria as part of this mass migration. Qimaasut Syriaminngaanneersut aarlerisaareerpakka. Ajugaaguma utissapput. Oqarfigaassi utissapput. Palæstinamiut Israelimiullu eqqisseqatigiinnissamik atsioqatigiinniarnerannit Palæstinamiut tunuartut præsident Mahmoud Abbasip nalunaarutigaa. Taamaaliorpoq isumaqarami Israel eqqisseqatigiinnissamut pilersaarusiornissamut piumassuseqanngippallaartoq. Mahmoud Abbasip FN-ip ataatsimeersuarnerani peqataanermini tamanna nalunaarutigaa. وبعد أن قدمنا التضحيات الجسام. Tamassi nalunngilarsi præsident Barack Obamap ukiuni kingullerni ilungersoraluarnera. Kingullertigullu John Kerryp aamma ilungersoraluarnera Israelimit pingaartinneqanngitsoq. Taakkumi eqqisseqatigiinnissamut isumaqatigiinniarnissaq ilungersuutigigaluarpaat. Parisimi atisanik mutinik sapaatip akunnerata tulliani saqqummersitsinissarsuarmut atisaliortut allallu kisimik piareersarneqanngillat. Illoqarfissuummi ilisarnaataa Eiffel Tårn kusanartunik ikittaartulersorneqarsimalerpoq. Qulliit immikkut suliarineqarsimasut marlunngornerup tungaanut unnuit tamaasa ikinneqartassapput, tamannalu saqqummersitsinissarsuarmut eqqaasitsineruvoq. Atisanik takutitsinersuarmi atisat aappaagu upernaami aasamilu mutiusussat saqqummersinneqassapput. Ullumikkut oktobarip ulluisa aallaqqaataa tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu utoqqaat ulluat. Utoqqaat ulloqartinneqarnerat malunnartinniarlugu nunatsinni assigiinngitsunik aaqqissuussisoqarpoq ulloqartitsinerlu Naalagaaffiit Peqatigiiffiata FN-ip 1990-imi aalajangigaraa. Taamanikkulli nunarsuaq tamakkerlugu aamma nunatsinni utoqqaat ulluanni assigiinngitsunik aaqqissuussisoqartarpoq. Soorlu ullaarnganiit maani Nuummi utoqqaat ornittaani Pallermi utoqqaat naapeqatigiissinneqartut. Kattuffik utoqqaat nipaani siulittaasoq Ilse Lia Olsen tamassa pilluaritsilu. Qujanaq. Ulloq qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Uagutsinnut utoqqarnut pingaaruteqartorujussuuvoq tassami aalajangerneqarnikuummat 1990-imi. Taava utoqqaat ulloqartarnissaat nunarsuaq tamakkerlugu. Taannalu assigiinngitsutigut sunniuteqartinneqartarpoq. Soorunami qulequtaqartitsilluta assigiinngitsunik. Taavalu uagut maani Nuummi ullaarmanna ullaakkorsioqatigiilluta erinarsorluta kaffisortitsillutik pipput. Ila. Sinerissamili kisianni allatut aamma ingerlapput. Tassami qulequtaqartitsinikuugatta. Ilse Lia, tassa imaat ulloqartitsisarneq qanoq atorluartarpisiuk? Tassa atorluartarparput imaalillugu kattuffimmi siulersuisuunerit aalajangertarparput ulloq taanna nallertinnagit ilaa qaammatit arlallit sioqqullugit aalajangertarparput suna qulequtaq ingerlanneqassanersoq. Taannalu sinerissamut immikkoortortaqarfitsinnut nassiussorneqartarpoq. Taamaalillunilu taanna qulequtaq atorlugu illoqarfinni nunaqarfinnilu ingerlanneqartarluni. Meeqqat angajoqqaat utoqqaallu massakkut qulequtarivarsi. Qanoq ingerlavisi? Tassa neriuutigivarput tassa aamma sianerfigineqartarnerput najoqqutaralugu. Maannakkut nunaqarfinni illoqarfinnilu arlalinni ingerlanneqarpoq. Imaanngitsoq ullumikkuinnaq ingerlanneqassasoq kisianni siunissamut aamma taanna pinngitsooratik ila ingerlattartussaavaat. Meeqqanik angajoqqaanik imaluunniit utoqqaat qaaqqusillutik. Tassa siammasissorujussuarmik massakkut qulequtaqarpusi kisianni aamma inuttut susassaqaqatigiinneq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa uagut pingaartittorujussuuarput kattuffimminngaanniit pinngitsoorata uagut inuiaqatigiit kikkuugaluartut, utoqqatserpunga, kikkorsuugaluarutta, kikkunnguugaluarutta tamatta ila susassaqaqatigiittugut. Taavalu aamma taamaalilluta uagut utoqqaat imaanngitsoq utoqqaat issiaannassasut kisianni utoqqaat pinngitsoorata aamma sunut, susunut malinnaasariaqarput. Taannalu pinngitsoorata uagut aamma kattuffimminngaanniit suliarisartussaavarput. Ilse Lia Olsen, qujanaq takkukkavit. Qujanarujussuarlu. Sammisamiiginnassaagut Tassa Kujataanut. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugallit ullorsiortinneqarnissaat pissuteqavissumik qaammatip uuma naalerneranut kinguartinneqarpoq. Taamaammat utoqqaat nammineerlutik ullumi ullorsiorput. Ila uuma uanga una ikkiortorilluakkulooqqaara. Utoqqaat illuatta nutaartaani sanilerillutik ineeraqarput. Uuma kusanarnersuut. Iluarsillualaaqaaq. Ikioqatigiittuartariaqarpullu. Inuusuttuartut isigilaaramisut. Ikania taanna peqqaarama kiiteqarujunnermimi. Ikiorluartaraluaqigamik uupparlunga. Kisianni maannakkut tassa imminut ingerlarusaarpugut. Ila aamma. Naa, talili. Ullumikkullu ullorsiorput. Tassami qilannaasuugut ilanngulluta. Nuannaasuugut aamma. Aggustaaginnangajammat uanga ingerlagama. Ja, tassa. Ukiut kingulliit malunnartut isigilerpara. Kisianni uanga qangali utoqqaat peqatigiit aallartippata ilaasortaanngornikuuvunga. Suli ilaasortaallunga. Malinnaasarnikuuvunga utoqqarnut ilaasortaagallarama ukiorpassuarni matuma siornatigut aallarteqqaarsimalerami. Utoqqaat ullorsiortarput peqatigiiffik aallartinneraninngaanniit. Tassanngaanniit piffissaq taanna eqqorlugu utoqqaat ullorsiilertarput massakkut. Ullaakkut pilluaqqutikkumik nuannaartigaara nerisarfitsinni. Taamaassinneqarluni. Ajarsivasimmiut ullumikkut ullorsiornissaat qaammatip naalerneranut pissuteqavissumik kinguartinneqarsimavoq, ullorli qilanaarineqalereerpoq. Soorunami tassa pisinnaatillunga uanga qilanaarsaqaakka tamakkua aamma suliinnaalluni tamakkua aamma malinnaaffigalugit niorilluni nuannertoq qimatta. Qinersisarpusimi? Soorunami. Utoqqaaranngoraluarlutimmi aamma politikkimik suli malinnaajuarput. Piittorlukkaluaqaanga ukiarmi qinersiartorpunga. Apersorneqartup aappaa Aggustalund oktoberip 30-ani 90-iliisussaavoq. Tusaasinnaalereerparsi nipilersornermut tunngasumik naggasiuteqalersugut. Qannalu Erinaq 90-ikkunni inuusuttuusut alianaarutigissajunnaarsivaat, tassaana Doktor Alban. Unnummullu taanna nunatsinni siullermeerluni appittussanngorpoq. It's My Life nuannarineqarluartullu allat Doktor Albanip Nigeriamiusup maanna Sverigemi najugaqartup tusaamasaassutigai. Unnummullu Nuummi Katuami taakkua ilaat appittussanngorpai. Tusarnaartitsiussarlu unnummut pissamaarpoq. My expectation is having fun, not like in the airport. Nuannisarnissara qilanaaraara. Mittarfimmituulli misigisaqarusunngilanga. Kalaallit nuannersuliannik appisimaarfigissavakka, qittasitillu atisariaqarpaat. Nuannatissaagummi. Well, I can say to them that they should bring their dancing shoes and we play all the hit songs and they should be happy. Uagullu unnuk manna maanngaanniit naggasiisussanngorpugut. Tassuugu Qanorooq naaniariarpat silamik ilimasaarut Dorthea Johansenimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.